Дьокуускай куорат биэһэн биир нүөмэрдээх Кэскил уһуйаан Надежда Петровна салайааччылаах Күнүгэсчээн бөлөх иитиллээччитэ Наташа Яковлева толоруутугар Өксөкүлээх Өлөксөй Куталык Кытай сирин диэкиттэн кыырай маҥан халлааны кырсынан айаннаан кылабаайан кэлбит кырыылаах тумустаах, кырдьыылаах харахтаах, кыҥкынас ырыалаах, кындаҕар быһыылаах, кылыбаҕар дьүһүннээх, кынаттаах кыылым, красивай бэрдэ кыталыктыыра барахсан, тыл сүрүбүн күлэ көтөн иһэн, кыырпаҕа суох кырдалбар күнтэн гынан түһэн, кырыымпалыы кыҥкынаабытын кубучулаан истэн баран, Дьаххаан аргыстаах, кыһалҕа кырдьаҕастаах, кыыдааннаах кыһын баадьы, кырыата кыдьыга, кыларыйбыт эбит диэн кыһарыллыбыт санаа кый барах.